Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z kolejną wiadomością dla Skorpiona, Skorpionic. Wiadomość od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli lub od tych osób, z którymi też nie macie kontaktu. Skupcie się dobrze, zamknijcie oczy lub się zamyślcie dobrze o tych osobach. Co te osoby Wam, słuchajcie, w tej chwili, na chwilę obecną, chcą powiedzieć, a my ruszamy. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili, na chwilę obecną, Skorpionowi? Znaku Skorpionowi. Czekajcie, dobra. Czekajcie, tylko rękę zmienię, będzie ciężko to ręko. Może i dobra rękę. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili, na chwilę obecną? Lub co chcecie jemu, jej powiedzieć na chwilę obecną? Bo te czytanie, słuchajcie, jest ogólne, możecie pytać o dużą ilość osób o to jedno. Co chcesz powiedzieć Skorpionowi w tej chwili, na chwilę obecną? Czy jest jeszcze coś już tak na odchodne? Co chcesz powiedzieć Skorpionowi? Dużo tego, słuchajcie, będzie czytania. Ale bierzemy to, co wypada. Czy jest jeszcze coś, co chcesz już tak na odchodne, naprawdę na odchodne powiedzieć? Lub co chcecie powiedzieć tej osobie? Jeszcze coś? Tu coś. Jeszcze coś? Już nic. Także tak. To sobie zostawimy tu, żeby mi tu nie wypadało. A to bierzemy teraz do czytania. Czekajcie, bo tu cały czas coś tam... O, matko, wypada. Dobra, lecimy. Jesteś dla mnie całym światem. No, Skorpiony. Brakuje mi bliskości, czułości. Ciebie, blisko mnie. Kłamstwo było łatwiejsze niż powiedzenie prawdy, co nie? Gdy nie robisz mi mętliku, jestem bardziej spokojny, spokojna. Chcę Ciebie poznać bardzo chętnie. Chcę, żeby ta relacja na nowo się narodziła. Jesteś najlepszym prezentem, jaki dostałam od losu. Mimo, że dajesz kość. Czuję się radosny, radosna. Nie chcę więcej cierpieć, marnować czasu. Wolę ciszę, spokój. Stabilizacja z kimś innym. Boli mnie serce. Czuję się szczęśliwy, szczęśliwa. W tej chwili nic się nie dzieje bez przyczyny, pamiętaj. Teraz doceniam swoją prawdziwą wartość. Naucz się doceniać to, co masz, zanim doceni to czas i ktoś inny. Trawa tam nie była taka zielona, jak myślałaś, co? Teraz się sam sprawdzę. Wiem, naważyło się piwa, musisz się wypić. Wciągam do Ciebie rękę na zgodę, koniec dziecinady. Musisz się dobrze starać o to znajomość, przyjaźń, dorośli w końcu. Nie chcę Cię znać, nigdy się nie poddawaj. Nie poddawaj się, bo ja się nie poddaję. Rób to, co kochasz. Trudno będzie mi się przed Tobą otworzyć. Rozpalmy to iskrę na nowo. Zaraz wracam. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, bo jesteś najważniejsza w moim życiu. Super. Panuj nad swoimi emocjami, ćwicz to. Dobrze, że zmieniłam otoczenie na bardziej dojrzałe i poważne. Czuję się dużo lepiej. Jestem o wiele bardziej pewna siebie niż byłem. Nie rań mniej więcej. Nie możemy stać w miejscu, trzeba ruszyć naprzód. Każdy mi Ciebie odradza. Nie wrócę do Ciebie. Kiedy będziemy w końcu razem? Biorę z Ciebie przykład. Wolę imprezy, balety, to jeszcze nie to. Przynajmniej z Tobą. Jesteś dla mnie jak brat, siostra, przyjaciel, przyjaciółka tylko. Z jednej strony Cię kocham, z drugiej Cię nienawidzę. Jesteś miłością na moje całe życie, teraz to wiem. Karma wraca, pamiętaj. Zaczynam działać. Jesteśmy dla siebie toksyczni, czyli ta osoba, zobaczcie, Skorpiony, wie o tym. Weź się w końcu za poważną stabilizację, a nie bawisz się w dziecinady. Sorry. Mam ochotę Cię przytulić i pocałować na zgodę. Boję się, że mnie odrzucisz. No ładnie. Chyba mnie do Ciebie wzięło. Oczy mówią wszystko. Czuję się szczęśliwy, szczęśliwa. Czekałam na Ciebie całe życie. Kręcisz mnie i pociągasz. Próbowałam Ci sprawdzić, czy Ci zależy, czy nie.
straciłem głowę na chwilę. Nie rób mi mentriku, bo uczucie wracają. O, tego nie chcę. Po prostu to nie był czas dla nas. Szczere wyjaśnienia mi się należą. Życie jest piękne. Żałuję, że nie traktowałam cię lepiej, ale mi narobiłeś mętliku w życiu. Za mocno wszystko bierzesz do siebie. Serce mi pęka na pół. Obawiam się, że ta znajomość prowadzi donikąd. Mam nadzieję, że kiedyś cię jeszcze zobaczę. Zmiany są trudne, ale u nas konieczne. Zauroczyłaś mnie znowu. Będziesz super mamo, tato, mężem, żoną w przyszłości. Jak się ogarniesz. Szczera rozmowa oko w oko mi się należy. Nie chcę twojej kasy, chcę twoją miłość. Martwię się o ciebie. Rozdziały pozamykane, idę przed siebie, rozbieg na tu i lecę naprzód. Masz być mój, moja to będziesz. Zostaje przyjaźń na miłość, jest już za późno. Muszę to sobie wszystko przemyśleć i poukładać. Serio bawiłeś się moimi uczuciami. Za mało się starasz. Wkurzysz mnie, ale i tak cię kocham. Nie byłem na ciebie gotowy. Przemyśl swoje zachowanie toksyczne. Oszalałem na twoim punkcie. Ranisz mnie. Mam ciężki charakter. Nie uciekaj przed problemami, stawiaj czoła. Nie potrzebuję więcej czasu, by dowiedzieć się o tobie jak najwięcej. Kocham się z tobą odroczyć. Wybacz mi. Potrzebuję rady i wsparcia. Będę czekała na ciebie, bo warto. Zablokowałam się na chwilę. Wybieram nowy rozdział, bo ten jest męczący. Nie chcę mi się ciebie rozgryzać, określ w końcu. Raz, a dobrze. Przestań mnie podglądać na mediach społecznościowych. Lubię cię bardziej niż ci się wydaje. Biorę ślub. Decyzja podjęta. Kiedy myślisz, że każdy jest przeciwko tobie, pamiętaj, że się mylisz. Czemu jesteś taki tajemniczy, ale mnie wkurzasz? Uzdrowienie znajomości nadchodzi. Nie wracam do starego rozdziału. Szukam miłości na stałe, nie na chwilę. Ty tylko mogłaś mi zaproponować na chwilę. Wdałem się w romans. Imponujesz mi. Mam duże poprzeczki i wymagania. Albo się starasz, albo nie. Kocham cię z całego serca, z całej duszy. Mało się starasz. Nie używaj wymówek. Zdecyduj, czego ty w końcu chcesz. Dziękuję za to, że mnie olałeś dla kogoś innego. Spełnię swoje w końcu marzenia. Czuję się sobą. Odnajdź to, co kochasz, a nie wątpisz w siebie. Przydałaby się pikanteria. Nie jestem zadowolona z tego, co dzieje się między nami. Pragnę cię. Nie wtrąca się w moje życie, bo jeszcze się dziwi, że może być ciekawsze niż twoje. To jest to. Brak mi czułości, bliskości. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść. Zostaw mnie w spokoju. Lubię ryzyka. Chciałabym podzielić się z tobą dobrą wiadomością. Biorę za to, co oswoiłam, oswoiłem odpowiedzialność. Mam mętlik przez ciebie. To prawda, że mnie zdradzałeś. Nie żyj w iluzji, ruszaj naprzód. Zakończam to miłość i przyjaźń. Wszystko wiem o tobie. Uleczmy to. Zdradzam cię. Nie mogę patrzeć, jak jesteś smutna. Tęsknię za tobą. Każdy jest równy, pamiętaj. Dwie osoby mają się starać, pamiętaj. Nie tylko jedna. Marzenia się spełniają. Podjęłam wybór. Nie stój w miejscu, ruszaj naprzód. I znowu ta sama śpiewka. Karma przepracowana, wnioski wyciągnięte. Lecę przed siebie. Nie poddawaj się. Walcz o to, co kochasz. Brakuje mi bliskości, czułości. Zobacz, co są. Marzę o tobie, śnie. Próbowałam ci sprawdzić, dokąd dojdzie ta znajomość. Nie mogłem pozwolić, żebyś się do mnie zbliżyła. Czułem, że nie jesteś gotowa. Próba tego, co budowaliśmy, nie może się spełnić, ponieważ nie było stawiane na stałym, prawdziwym fundamencie. Mam strach przed zranieniem. Zawsze możesz na mnie liczyć. Nie przejmuj się opinią innych, nie warto. Planuję budowę domu przyszłości. Nie pozwolę ci skrzywdzić. Jesteśmy bliźniaczymi płomieniami, bratymi duszami. Boję się zranienia i zobowiązań. Zakończam to przyjaźń. Twoje życie stanie się lepsze, gdy wyjdziesz z życia innych i uwierzysz w siebie, zaczniesz działać. Jeśli serio się zmieniłeś, udowodnij to czynami, nie słowami. Czuję, że się od siebie odsuwamy. Spójrz głębiej. Szczerze odsunęłam się trochę od ciebie przez twoje zachowanie. Chcę cię mieć przy sobie. Teraz żałuję. Rzuciłem się w karierę, żeby odkładać na marzenia, budować przyszłość i je spełniać.
Ciężko jest o tobie zapomnieć. Muszę cię sprawdzić. Ciesz się życiem, bo jest piękne i kruche. Nie wykorzystuj mojej przyszłości słabości przeciwko mnie. Rozwijam swoje pasje i hobby, rzucam się w wir pracy, boję się do ciebie odezwać. Niepotrzebnie słuchałem innych. Mam kogoś nowego, lepszego. Nie wychodź w moje życie, zajmij się lepiej swoim. Ciekawisz mnie. Za kilka lat będziesz żałował, że czegoś nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, więc lepiej żałuj, że to zrobiłaś, niż masz żałować, że tego nie zrobiłeś i nie odważyłaś spełnić marzeń. Jesteś jak przyjaciel, przyjaciółka, brat, siostra. Będziesz super tato, mamo, żono, mężem w przyszłości. Udowodnij, że się zmieniłeś. Dziękuję za to, że mnie zostawiłeś. Masz wspaniałe, dobre serce. Jeszcze zatęsknij za mną, zobaczysz. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść. Też mam uczucie, jestem osobą wrażliwą. U nas wkradła się rutyna. Chcę się tobą opiekować. Mam do ciebie żal. Oddaj za oddaj. Żyj z każdym zgodzie. Jak mam ciebie obok, mam wszystko plus uśmiech. Chcę się tobą ożenić, założyć rodzinę, zbudować dom. Nigdy nie daj sobie mówić, że nie jesteś nic warty. Dojrzyj w końcu. Jestem zazdrosna o ciebie. Wszystko teraz widzę wyraźniej. Otworzyłem oczy na ciebie. Nie rób błędnych założeń na mój temat do innych. Nie wracaj do tego, co było. Zajmij się tym, co jest. Zapomnij o mnie. Myślę o nas poważnie. Jak na sobie, jak jestem dojrzała. Pragnę cię, więc idę po ciebie. Mam obawy co do przyszłości z tobą. Nie rób huśtawki emocjonalnej. Wygarnę ci kiedyś te uczucia i emocje. Zobaczysz. Trudno będzie mi się przed tobą otworzyć. Jesteśmy dla siebie idealni. Wróć do mnie. Nie mogę patrzeć na to, jak jesteś nieszczęśliwy, nieszczęśliwa. Gadaj głupoty na mój temat. Daję ci znaki, że mi zależy, a ty je olewasz. Pokochałam cię, Syra. Szkoda, że to mi nie dobrze, że nie muszę przepraszać, poświęcać ci więcej czasu. Teraz ktoś innego mi poświęca niż ty. Przejdź do konkretów, nie owijasz bawełnę. Przy tobie czuję się bezpiecznie, tylko ty na zawsze. Nie zamieniam się z tobą za nic. Wolę życie w samotności niż huśtawki, które odbijają i odbierają mi uśmiech. Trzymajcie, cześć!